Croeso cynnes ato ni at y digwyddiad yma sy'n cael ei threfnu gan Academi Hywel Teifi a Prifysgol Abertawe ar gyfer yr Eisteddfod Amgen. Un o'r prosiectau bu Prifysgol Abertawe ynghlwm wrthi yn yr blynyddoedd diweddar oedd arddangosfa bywyd Richard Burton yn yr Amgueddfa Genedlaethol yng Nghaerdydd. Oedd y cyfan yn barod i fynd pan dorrodd y pandemig ar ein traws ni. Ac mae'r arddangosfa i'w weld nawr, mae wedi ehangu ac ar gael i'w weld yng Nghaerdydd, a wy'n falch i ddweud, tan mis Hydref 2021. Mae cyfle gyda ni bore yma nawr i drafod bywyd Richard Burton gyda rhai arbenigwyr o'r brifysgol ac un a atgofion plentyn am Burton. Un o'r pethau o'n i am ceisio i cyflawni yn yr arddangosfa oedd i beidio ystyried ei gefndir Cymraeg fel rhywbeth oedd e'n gadael ar ôl. Yr un i'n gyfarwydd â'r math yna o stori. Yr unigolyn talentog wedi meithrin mewn cymdeithas Gymraeg, ond fel petai wedyn yn ennill ei fri ar y llwyfan rhyngwladol, a'i gefndir Cymraeg e mewn gwirionedd jyst yn gorwedd yn y gorffennol. Dyna'r argraff i ni'n cael yn aml yn yr hyn sydd wedi ysgrifennu am Burton yn y gorffennol. Ond yn yr arddangosfa mae'r ymdrech i feddwl am ei Gymreictod e fel rhan pwysig o'i fagwraeth yn sicr, ond wedyn yn rhan o'i hunaniaeth y mae'n cario gyda fe drwy fywyd hefyd. Felly mae'r arddangosfa'n rhoi llais i'r plentyn, yn rhoi llais i Richard Jenkins, cyn iddo droi yn Richard Burton mewn ffordd. Ond ar yr un pryd, yn dadle bod Cymreictod Richard Burton yn rhan wedyn o'i fywyd. Mae na recordiadau o Dylan Thomas, wrth gwrs, mae na ddiddordeb ganddo fe mewn llenyddiaeth Gymraeg ac Eingl Gymreig, copi o Toy Epic Emyr Humphreys wedi arwyddo. Mae lyfrgellau, rai o'r llyfrau yn ei lyfrgellau, yn cael ei arddangos yn yr arddangosfa. Cyfrol ar Celtic Nationalism ymddangosodd yn y 60au, er enghraifft, ymysg y llyfrau hynny. Felly mae, mae ddiddordeb yn parhau a'i gysylltiad a'i fro ac ardal ei enedigaeth a Chwm Afan a Pontrhyd y Fen ac Aberafan yn, yn parhau drwy ei fywyd e. Felly, i drafod hyn gyda fi heddi, mae gyda ni Gwenno Ffrancon, sydd yn gyfarwyddwr Academi Hywel Teifi ym Mhrifysgol Abertawe, ond hefyd, wrth gwrs, yn arbenigwr ar hanes ffilm yng Nghymru, awdur Cyfaredd y Cysgodion ymysg cyhoeddiadau eraill. Mae Gethin Matthews yn ymuno â ni o'r adran hanes. Gethin wedi gwneud lot o waith yn ddiweddar ar hanes y Rhyfel Byd Cyntaf yn benodol, ond falle'n llai adnabyddus, mae gyfrol fach ond hynod dadlennol e ar Richard Burton, Seren Cymru, ac ymddangosodd ar ddechrau yr, y mileniwm yma mewn gwirionedd, tua 2002 dwi'n credu, i honno ymddangos, mae'n werth ei darllen. Ac ry'n ni'n arbennig o hapus ac yn ddiolchgar i Clive Harpwood ei ymuno gyda ni heddi. Clive o Gwm Aman, Gwm Afan, wrth gwrs, ac a chof plentyn o dyfu yn y cylch, ond hefyd cof plentyn o Burton ei hunan hefyd. A Clive, wrth gwrs, yn ffigwr adnabyddus yn niwylliant poblogaidd Cymru, yn arbennig ac yn arloeswr yn y byd roc a chanu poblogaidd yn benodol. Felly, Clive, falle alla i ddechrau gyda chi a gofyn i chi falle tipyn bach ynglyn â cyd-destun magwraeth Burton a'ch atgofion amdano fe. Ie, rhowch ychydig o flas Cwm Afan i ni. Wel, ddes i i gwmni Burton yn anfwriadol, a dweud y gwir, a hynny trwy i frawd ienga, Graham, oedd yn gymydog i ni am flynyddoedd, a hefyd, wrth gwrs, oedd ei blant e, Richard ac Alun, yn gyd-ddisgyblion gyda fi yn Ysgol Pontrhyd-y-fen. Yn ychwanegol i hyn, wrth gwrs, roedd yna gysylltiad gyda Graham a theulu'n fam, oherwydd Oedd y teulu hwnnw wedi, uh, wedi profi'r un fath o, o, o brofiad um, a teulu Burton yn colli rhiant ac yn y blaen. A phan uh, nath Richard gael ei symud i fyw uh, i dai bach at i, i chwaer hynna, um, Sis, um, fe ath Graham i uh, le o'r enw Tir Arthur Row yng Nghwmafan, at ei frawd Tom. Ac yno yr oedd teulu'n fam yn byw, ac yn fuan uh, wedi, uh, wedi 1930, fe gollodd y, y teulu pump o blant i mam a'i tad yn, yn sydyn iawn. Ac felly, uh, wrth i'n fam fynd i Aberafan i gael ei magu, uh, mi ddath um, mi wnaeth yn frodyr, brodyr i mam uh, i, i, wedyn aros yn Tir Athroa a dod yn gyfeillion um, oes i Graham, ac felly mae yna gysylltiad i fi fel yna. Hefyd, wrth gwrs, o'n i'n ddisgybl, fel o'n i'n gweud, yn Ysgol Pontrhydyfen, o'n i'n gyfarwydd â'r pentre, o'n i'n teimlo'n rhan o'r pentre, oedd hi fel ysgol fach gymunedol, yr ysgol Gymraeg gynta yn, yn, yn yr ardal. Um, a, ac wy'n gwybod roedd um, Hilda, er enghraifft, chwaer um, uh, uh, Richard yn gefnogol iawn i'r ysgol, mi ath Sian a Megan uh, yn ddisgyblion yna, um, Sian yn ystod yr un cyfnod â fi. Um, ac wrth gwrs, oedd da ni brifathro um, arbennig iawn yna, Alwyn Samuel. Um, a Wi'n cofio y bydde Alwyn, pan fydde Rich yn dod nôl gytre, wastad yn ei wahodd e lawr i'r ysgol, a fydde'n fydde fe'n dod i siarad â ni uh, yn y neuadd fach, ac uh, o bryd i'w gilydd fe fydden ni'n perfformio rhyw gân neu rhywbeth ar ei gyfer e. Ac roedd e bob amser yn, um, yn, um, yn, yn cyfarch ni yn y Gymraeg, yn y Gymraeg um, lleol yna, yn y dyfodiaeth arbennig yna oedd gan Pontydefen ar y pryd. Um, Ac, um, a hefyd, wrth gwrs, wedyn, pan o'n i yn, yn byw yn St Paul's Road yn Aberafan, yn gymydog i, i Graham, um, ac yn um, ffrindiau penna, ni'n byw uh, mewn, mewn gwirionedd uh, yn tai'n gilydd, yn barhaus, ac yn mynd i'r un capel a phob dim, uh, a phan fydde uh, Richard yn um, ymweld, fel mae'n digwydd, fe fydden ni hefyd yn y tŷ neu beth bynnag gyda'n ffrindiau. A lle bynnag fydde Rich a Graham am fynd i weld Tylwyth wedyn a mynd â Richard ag Alun gyda nhw, bydden nhw wastad yn gweud, alle Clive ddod hefyd. Ac felly o'n i'n o'n i'n uh, treulio tipyn o amser fel ni uh, yn achlysurol iawn wrth gwrs uh, uh, yn ei gwmni fe, a wedyn cael argraff ohono fe wrth gwrs. Yn ddyn um, hynaws iawn, yn ddyn caredig iawn, um, yn agos iawn, mae yna lot o sôn am um, y berthynas yno fe ag Ivor, y brawd hŷn, ond mi roedd yna bynnag berthynas arbennig iawn hefyd rhwng Rich a Graham, uh, i frawd ianga. O'n nhw'n agos dros ben, a uh, wrth gwrs um, uh, mi roedd Rich yn aml mae'n uh, yn galw ar Graham i ddod ato fe i'r Swistir neu i Efrog Newydd, ti'n bod. A fydde Graham um, yn hefyd yn, um, uh, yn, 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 yn falch iawn o, o'r hyn oedd e uh, wedi, wedi llwyddo i wneud uh, yn y dre. Mi oedd Graham yn, yn arloeswr o ran um, croi tref Aberafan yn dre gwyliau yn y 60au, yn, yn, yn rheolwr ar y traeth newydd sbon gyda'r holl adnoddau yna, a hefyd um, yn rheolwr ar yr Afon Lido, sef uh, un o ganolfannau chwaraeon mwyaf Prydain ar y pryd. Ac wi'n cofio mynd uh, gyda nhw um, just cyn i'r Afon Lido gael ei orffen, uh, fe yn mynd â ni uh, a Rich lawr i'r Afon Lido i weld y gwaith oedd yn mynd mlaen yna, a Graham yn amlwg yn ymfalchïo yn yr hyn oedd yn, uh, oedd, oedd yn cael ei wneud yna, uh, a'i fod e'n gyfrifol amdano fe. Um, Wi hefyd â chysylltiad um, â, â tai bach, oherwydd oedd yn nhad, uh, gath yn nhad i eni lan yn y cwm, ym Mynydd Bychan, prin uh, hanner milltir o bentre Pontrhydyfen, um, ond eto, oherwydd um, sefyllfa gwaith yn y, yn y 30au, mi oedd glowyr yn symud o bwll i bwll yn aml iawn i chwilio gwaith, ac mi ath yn nhad-cu Llew lawr i'r goetre i weithio, sef um, uh, pwll o just uwch ben um, uh, pentre tai bach. Nawr, i'r sawl sydd yn nabod Port Talbot, um, mae Port Talbot yn, mewn ffordd yn gadw un o bentrefi. Os ewch chi o'r gorllewin i'r dwyrain, mae ydych chi Baglan, hen, hen y blwy, ar un llaw, um, yn agos i'r afon Nedd, a wedyn Aberafan, yr hen dre canol oesol, Tai Bach, a wedyn Margam. A wedyn, wrth gwrs, pan godwyd um, y, y porthladd newydd gan Talbot yn, uh, um, yn uh, y bedwaredd ganrif ar bymtheg, mi, uh, mi ddath y dre wedyn yn, yn oes Victoria yn, yn, yn le pwysig, ond cyn hynny oedd, oedd Aberafan yn lle eitha dinod, tai bach oedd y dre ddiwydiannol bwysig oedd yn yr ardal honno, ac roedd yn draddodiad o weithfeydd dur, copor, algam um, yn, yn Nhai Bach, a dyna'r rheswm pam, wrth gwrs, sefydlwyd y, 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 y lle, um, y rhesi a rhesi a rhesi o dai yma o fewn i ryw filltir sgwâr, um, lle llwyd, tywyll iawn, um, ac yn aros felly, achos ar ôl y rhyfel, wrth gwrs, yng nghyfnod Burton, um, yng nghyfnod Richard Jenkins yna, Richard Walter Jenkins, um, pan oedd e, a gath ei godi yna, uh, mi oedd na waith dir yna oedd, ond uh, hefyd um, uh, mi roedd na byllau glo o gwmpas hefyd, a, a y boblogaeth yn fanna yn gymuned glos iawn, yn gymuned Gymreig iawn hefyd. Lot o Gymry'n byw yna, capeli Cymreig. Uh, I ni'n gwybod o ddarllen uh, i hanes e, wrth gwrs, bod e'n ffyddlon iawn i'r capel yn Nhai Bach. A oedd yn nhad yn i'n gofio fe hefyd. Nhad fi'n gofio fe um, yn ystod, ym 1940, pan ddechreuon nhw fomio Abertawe, Uh, Wy'n cofio nhad yn dweud bod wedi weld e, wedi bod yn ei gwmni fe ar fynydd Margam yn edrych dros y bae ar Abertawe yn llosgi. A bod uh, hyn wedi mynd ymlaen am, am ddyddiau lawer y tanau yma, a bod yr hewl fawr, yr A48, doedd yr M4, wrth gwrs, ddim yn bodoli bryd hynny, yr prif ffordd De Cymru, yr A48, yn llawn o ambulances a peiriannau tân a'r holl um, ymdrech yma o, o, o bob rhan o Gymru i fynd i Abertawe a rheini'n gwylio hyn i gyd ar, ar sgwâr tai bach. Mae'n nhad hefyd, um, uh, gath yn nhad hefyd y fraint o fynd i'r co-op ar ei ôl e. Os, os ych chi'n cofio hanes uh, uh, Rich, um, uh, fe, fe adawodd e addysg yn do am gyfnod, um, a gorfod iddo fe fynd i'r um, i'r co-op yn Nhai Bach a gweithio yn yr adran ddillad yna, drapery. Um, a doedd ddim yn, doedd ddim yn weithiwr arbennig, dodwch chi ffordd yna, doedd ddim hanes, rhyw hanes rhy dda amdano fe yn fanna. Ond gath e'r hawl gan um, Llywelyn Haycock o bawb, yr arglwydd Haycock yn ddiweddarach, um, a'r ysgol i fynd yn ôl i, i addysg. Um, a phan adawodd yr co-op, uh, y gŵr ifanc gath y swydd yn ei le fe oedd yn nhad. Um, ac felly mae yna berthynas felly hefyd. Ond um, i fynd nôl at uh, Port Talbot ar y pryd, um, ac um, wrth gwrs, oedd Rich erbyn hynny yn fyd enwog, oedd e wedi, oedd, oedd ei llwyddiant yn amlwg um, pan oedd e'n dod yn ôl. Ond wy'n credu mae un o'r pethau uh, mwyaf uh, dwi'n cofio amdano, bod e'n mor ddiymhongar gyda phobl i ardal. Um, a mae, mae hynna wedi para hefyd gyda actorion wedi ni, uh, pobl fel Tony Hopkins a, a hefyd uh, Michael Sheen. Uh, mae pobl Port Talbot a pobl Port Talbot hynny, a ni weld e'n dipyn o arwr, ond wedyn hefyd, uh, o'n nhw'n parchu, o'n, o'n nhw'n i barchu e fel, fel, fel person uh, oedd wedi llwyddo, uh, a dyn nhw ddim yn ymyrryd a'i fywyd. Byddwch chi beth yn gweld rhyw dorfeydd mawr yn ei de. Oedd y pobl yn dod mas yn y stryd yn St Paul's Road ag ym Mhontrhyd y Fen, wrth gwrs, sy'n tipyn bach o ffys ohono fe, croeso nôl ac yn y blaen. Ond oedd dim dachu'r um, um, y, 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 yr holl ffys ma fydde nawr gyda sêr pop ac yn y blaen. Chymod, oedd pob, a, a ddim berson, uh, dwi'n dwi meddwl, um, oedd yn amlwg fod yn berson diwylliedig iawn. Um, a, a'r hyn glywes i ganddo fe uh, yn, um, yn y tŷ uh, uh, bob amser, a fyddai'n sôn falle am yr anrhegion a beth oedd e'n dod, a pa mor hael oedd e i'w deulu ac yn rhan nes mlaen. Ond uh, yr argraff ges i fel plentyn oedd, um, er bod ni'n sylweddoli fawredd e mewn gwirionedd ar y pryd, oedd bod e'n ddyn ffein iawn. Um, a wastad yn siarad Cymraeg yn ni, um, a gyda'i frawd Graham. Ie, yeah. Na, diolch Clive, mae hwnna'n gyd-destun cyfoethog tu hwnt a'ch uh, gysylltiad teuluol yn, yn, yn amlwg yn, yn, agos, yn agos iawn. Um, Mae'r mae ddelwedd yna ohono fe fyny ar y mynydd yn drawiadol hefyd, a wedyn y cyfeiriad at Port Talbot fel magwraeth cenedlaethau o actorion. Um, oedd Angela John yn, ynghlwm yn, yn uh, uh, cynghori ar y prosiect hefyd, ei chyfrol hi, The Actors Crucible, yn, yn olrhain uh, tipyn o'r, or hanes hynna. A wedyn, um, uh, un, un arall oedd, oedd yn, oedd yn um, uh, helpu gyda'r arddangosfa oedd Tony Palmer, nath, nath ffilm ar, um, ar, ar Burton yn fuan wedi farwolaeth e. Ac uh, mewn cyfweliad â Burton yn y ffilm yna, mae'n sôn am, uh, am y mynydd yna. Uh, ddim yn sôn am fod ar y mynydd yn gweld Abertawe'n llosgi, ond yn sôn am ddringo'r mynydd pan mae e dan um, oruchwyliaeth Philip Burton, a hwnnw'n ceisio newid goslef llais Richard Jenkins i, uh, i greu llais yr actor, um, i, i greu llais oedd yn uh, gallu adrodd llinellau Shakespeare mor gofiadwy. A, Shakespeare, a Burton yn mynd i ben y mynydd ac yn sgrechian er mwyn colli lais, um, fel bod e wedyn yn gallu ei ail adeiladu e. Ac uh, mae'r sgrech honno, os wedi taro fi'n uh, ddelwedd eitha, eitha grymus falle, o'r cefndir y plentyn Cymraeg yn cael ei greu um, yn actor uh, rhyngwladol Saesneg mewn ffordd, a'r, ar, ar, ar tirwedd yna, um, y shifft o Pontrhydyfen lawr i Toi Bach yn y lle cynta, a'r, a'r byd diwydiannol yna o gwmpas Port Talbot, sydd ei hun wrth gwrs yn y cyfnod yna yn yr ugeinfed ganrif yn cael ei chwyldroi mewn gwahanol ffyrdd. Um, Gwenno, gallai, gallai droi ato ti falle ti, ti, ti wedi ysgrifennu'n ddiweddar ar uh, Last Days of Dolwyn, ffilm, ffilm cyntaf Burton, ac um, yn y ffilm honno mae e'n gweithio mewn siop yn pigo fyny ar, ar rhywbeth wedodd Clive y fyna, ond hefyd mae'n mae ffilm sydd wedi seilio ar waith Emlyn Williams, um, ac hefyd yn ymwneud â'r shifft ieithyddol yma. Um, wyt ti'n gweld elfennau o'i fywyd e um, yn y ffilm? Dyna'r cwestiwn am hynny. Ydw, mae'n mae ffilm ddifyr, bydde, bydde ni'n galw hi'n ffilm gofiadwy, un o'r rheina, un o'r perle fyddech chi'n mynd atyn nhw falle wrth olrhain gyrfa Burton, ond yn sicr mae'n adlewyrchu uh, cyfnod yn ei oesau lle oedd 'na gryn dipyn o newid, yn ogystal â newid ehangach yn y, yn y gymuned. Um, Mae'r ffilm yn amlwg wedi'i lleoli mewn ardal uh, wledig, um, mae wedi ffilmio yn Rhyd-y-main ger Dolgellau. A gwaith gwreiddiol wedi sgwennu gan Emlyn Williams oedd eisoes wedi ffurfio partneriaeth gyda Richard Burton, achos oedd um, Burton wedi gweithio ar gynyrchiadau llwyfan o The Corn is Green gyda Emlyn Williams. A pan nath um, Emlyn greu'r ffilm, oedd gyda fe Burton mewn golwg ar gyfer y rôl o'r crwtyn Gareth, oedd yn gweithio mewn siop yn y pentre, yn um, ansicr iawn i Saesneg ac yn cyfeirio at yr iaith fel the English, fel sa fe ddim yn gallu uh, ynganu mewn gramadeg coeth yn Saesneg ac oedd e'n troi at y Gymraeg, a mae lot o Gymraeg i'w glywed yn y ffilm. Uh, cryn dipyn o gymeriadau lleol wedi cael eu defnyddio fel extras ac eich chi'n clywed y Gymraeg yn gyson ynddi. Ond mae'n ffilm sy'n dangos diwedd cyfnod, fi'n credu. Fe'i gwnaed yn 1949. Uh, Emlyn yn cyd-gyfarwyddo gyda Russell Lloyd. Uh, oedd e'n olygydd ac yn gyfarwyddwr o Abertawe, digwydd bod. A mae'n ddiwedd cyfnod achos i ni'n dod yn y byd ffilm at gyfnod y don newydd yn Ffrainc, y don newydd yn Lloegr gyda ffilmiau The Angry Young Man. Ac wrth gwrs, nid dyma'r math o gymeriad mae Burton yn chwarae yn The Last Days of Dolwyn. Mae hon yn felodrama, mae'n llawn rhamant, mae gan Gareth y cymeriad lygad ar ferch y plas. Y math na o stori yw hi, mae Emlyn Williams ei hunan yn chwarae cymeriad digon gor-ddramatig wedwn ni. Um, typical Emlyn Williams, falle fyddech chi'n gweud. Fe falle o'r un cyfnod a Gielgud a rheina, ac ni'n dod tuag at y 50au at gyfnod y sêr, um, bobl fatha Albert Finley, Stanley Baker yn dod fewn yn y 50au a 60au, cymeriadau llawer mwy gwydn, llawer mwy um, defnydd o, o iaith lafar yn hytrach na'r uh, iaith llwyfan falle fyddech chdi cael efo'r to hun yna o actorion. Felly wy'n gweld y ffilm fel yndi, dechrau gyrfa i Burton, ond mae'n ddiwedd cyfnod hefyd o ran uh, yr cynnyrch sinematig. Ac wrth gwrs mae Burton yn mynd yn ei flaen wedyn i serennu mewn gymaint o ffilmiau sy'n ei ddangos e fel cymeriad hollol wahanol i'r un i chi'n weld yn Dolwyn. Um, does na ddim crwtyn bach shei sydd ddim yn hyderus yn ei ddefnydd o iaith neu i siarad efo merched i'w gweld yn y ffilmiau diweddar mae e'n ei greu. Um, ac felly, ie, yeah, mae'n mae, mae ffilm sy'n yn, yn dangos yn torri ddannedd wrth um, mynd ati i drin y sgrin, ac eich chi'n sicr yn gallu gweld y disgleirdeb sydd ar y ffordd oddi wrtho fe fel actor. Ac er, er yn ddrama fel y dramatydd uh, Gwenno wedi seilio uh, am hynny ar ddigwyddiad yn dyfe ddiwedd y bedwaredd ganrif ar bymtheg lle um, creuwyd, creuwyd argau uh, dros bentref Cymraeg, um, yn, yn ymddangos wedyn ar ddiwedd y 40au, bron yn, yn rhagweld Tryweryn, ac wrth gwrs mae'r ma, wel, ni'n gweld sloganau Cofiwch Tryweryn yn, yn britho Cymru ar hyn o bryd. Mae yna rhyw fath o isymwybod um, hanesyddol i'r ffilm yn yr ystyr yna. Ydy, mae'n rhyfeddol mewn gwirionedd sut oedd Emlyn Williams wedi, wedi creu y math yna o gyd-destun i'r ffilm. Oedd, e, oedd e wedi bod yn cynnal rhyw fath o daith o gwmpas yn ceisio gweld beth oedd yn ei ysbrydoli fe ar gyfer creu'r ffilm. A fe welodd e argae Llanwddyn a fe benderfynodd e falle bydd yna stori fyna ynglyn â'r tensiynau rhwng Cymru a Lloegr. Ond oedd e'n benderfynol hefyd o brido creu drwg deimlad rhwng y ddwy wlad. A beth 'y ni'n gael yn y ffilm yn y pen draw yw rhyw fath o ddiweddglo digon blêr, lle mae fe, ei gymeriad e, Rob Davies, sy'n Gymro, sy ar fai am bopeth, felly y Cymro sydd wedi bradychu'r Cymry yn y ffilm. Um, a beth sy'n digwydd yn y, yn y diwedd, wrth gwrs, yw bod pentre Dolwyn yn cael ei foddi, a cwta 8 mlynedd ar ôl creu'r ffilm, oedd San Steffan yn pleidleisio o blaid boddi Cwm Tryweryn, ac wrth gwrs wedyn, yn ddiweddarach, mae hynny'n dod i fodolaeth. A fel o'n i'n gweud yn yn erthygl, yn ystod y cyfnod ffilmio, un arall o'r sêr mawr oedd yn y ffilm oedd Hugh Griffith, yr actor mwyaf anhygoel fydden ni'n meddwl i ni wedi cael fel Cymru. Ac um, mae e yn mynd â Burton gydag e i gyfarfod Plaid Cymru yn Nolgellau yn ystod y ffilmio. Ac oedd Marion Eames yn sgwennu am hynny, yn cofio amdan y ddau nhw'n dod ac yn treulio'r nos yn trin a thrafod gwleidyddiaeth Cymru ar y pryd. Ac felly mae yna gyffyrddiadau difyr 'na sut mae fe wedi cael ei dynnu fewn i gymuned yn y cyfnod tra oedd e'n ffilmo. Ond ie, yeah, mae'n rhyfeddol sut mae'r ffilm wedi rhagweld rhywbeth oedd yn mynd i ddigwydd yn ein hanes ni fel Cymru. Ydy, trawiadol ac um, yn nodweddiadol o waith Emlyn Williams mewn ffordd, achos mae, mae naratifau fe ynghylch Cymru yn dueddol o fod yn rhai cymhathol, hynny yw rôl Cymru'n cyfrannu at Brydeindod yw'r yw naratif, a hynny yn The Corn is Green hefyd, sy'n rhyw fath o fersiwn o Pygmalion, a mae'r glöwr disglair yn mynd i gael ei addysgu gan Miss Moffat i gymryd ei le yn Rhydychen i fod yn rhyw fath o Lloyd George newydd, am wn i yw'r yw'r awgrym, a Lloyd George yn arwr mawr i Emlyn Williams. Ond eto yn y gweithiau, mae wastad y math yma o wyslais, mae'r mae Gymraeg yn bresennol, a bron bod na, bod na rhyw fath o um, wrth safiad yn erbyn y cymalliad yna'n digwydd. Ac uh, sgwn i Gethin os, os allwn ni agor hwnna fel, fel modd o feddwl am bywyd Richard Burton ei hunan, hynny yw Burton yr actor sy'n sy uh, perthyn i fyd, i fyd Hollywood, um, yn, yn ddylanwadol, yn, yn rhyngwladol, yn, yn yr anglosffer, yn, yn yr ystyr hynny. Ond eto, bod, bod yna wedd um, Cymraeg wastad yna, a rhan am wn i o'r, or rheswm es di ati ysgrifennu bywgraffiad oedd, oedd yr ymwybyddiaeth bod y cyd-destun Cymraeg yn gadael i ni weld Burton ychydig yn wahanol i'r un, yr un ni'n cael gan Brag a'r, a'r bywgraffyddion Saesneg. Yn, yn bendant, yn bendant, chi wedi taro'r hoelen ar ei phen fan'na, y ffaith bod ma', of course, mae'r ma bywgraffiad yn Brag yn, yn un gampus, ond well, yr hoff adolygiad o fy llyfr i, oedd un gan Lyn, Lyn Ebenezer yn debyg, um, um, o wedi sgwennu, e, yn gweud llyfr Brag yn llyfr am actor mawr oedd yn digwydd bod yn Gymro, a fy llyfr i am Gymro mawr oedd yn digwydd bod yn actor. O'n i'n really hoffi hwnna. Ond y, y ddeuoliaeth, y ffaith bod, of course, ar ôl um, Last Days of Dolwyn, well, yr unig ffilm arall nath e uh, ffilmo yng Nghymru oedd Rhaid y Gawd wedyn um, and The Milk Wood. Um, felly oedd ei gyrfa i gyd tu allan i Gymru. Ac i raddau, mae'n rhaid cydnabod hynny yw, Cymreictod yr alltud oedd ganddo fe, hynny yw pethau uh, allanol oedd lot ohono fe, ond eto, oedd y pethau allanol yn, yn ei galon e. uh, y pethau, ie, yeah, oedd yn gwisgo, oedd yn gweud fe wastad yn gwisgo rhywbeth coch ac oedd yn, uh, twod, um, yn dangos i sanau go, coch mewn cyfeiliadau teledu i, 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 i profi hyn. Ond ie, yeah, twod, uh, oedd e yn oedd fe'n teimlo fe yn, yn, yn ei galon, a oedd fe wastad yn sôn am ei Gymreictod, but cyfweliadau teledu gyda pobl fel Dick Cavett yn New York a Michael Parkinson yn Llundain, yn dod â'i Gymreictod mewn dro ar ôl tro i dangos i'r gynulleidfa, dyma ble mae, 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 mae fy ngwreiddiau, o, o fan hyn fi'n dod, o'r llecyn yma. Of course, Cymreictod, ie, yeah, gwlad beirdd a chantorion, glowyr a chwaraewyr rygbi oedd e. So ie, yeah, oedd e yn elfen falle um, yeah, rannol. Oedd e ddim disgrifiad llawn o Gymru. Ond ie, yeah, oedd e'n mynd â fe gyda fe um, ble bynnag. A ie, yeah, fel, fel uh, Clive, Clive yn gweud, nifer o bobl wedi gweithio fi am sut ydyn nhw'n siarad Cymraeg gyda fe trwy gydol ei oes. Twyd, um, hyd yn oed yn y, yn y 1980au, oedd e'n balch o'i Gymreig, balch o'i iaith Gymraeg. Ie, yeah, un o'r pethau rydyn ni wedi llwyddo i, i gynnal yn ystod yr arddangosfa yw cyfres o erthyglau ar, ar Wales Arts Review gan, gan uh, aelodau o'r staff yma yn Abertawe. Um, Gwennon ysgrifennu'r Last Days of Dolwyn, fel, fel wedes i, a Gethin ysgrifennes di ar The Wild Geese, un o ffilmiau Burton o'r 70au. Um, cyfres o ffilmiau gwirioneddol ofnadw mewn gwirionedd y mae e'n gwneud yn y 70au yn cynnwys Exorcist 2 ac uh, um, yeah, plans yeah. y ffilmiau felly. A wedyn mae yna ffilmiau wrth gwrs uh, arhosol fel uh, Virginia Woolf um, yw'r yw erthygl ddiweddaraf yn fyny, hyd yn oed yn y 70au, wy'n credu bod Equus yn ffilm ardderchog. Um, fel, fel bydde ti'n tafoli, ti'n bod, i, i, i yrfa fe o ran y ffilmiau, y ffilmiau wnaeth e, a, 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 a tywed, lle wyt ti'n gosod ffilm fel The Wild Geese, hynod o boblogaidd, ac hyd yn oed falle y math o ffilm mae bobl yn cysylltu â Burton erbyn, erbyn heddi. Ie, yeah. falle, gael mynd yn ôl falle i'r 50au. Y 50au yw'r degawd sydd falle ar goll mewn nifer o'r, um, o'r bywgraffiadau. Ma, ma, hynny, mae pobl yn rhuthro i cyrraedd Elizabeth Taylor. Ond yn y 50au, fe aeth e o fod yn just un actor arall oedd yn addawol i fod yn seren go iawn yn Hollywood, seren, um, wel, oedd wedi cefnu i raddau ar y West End, ond wedi ymgartrefu wedyn yn, yn Broadway. A felly, oedd e wedi dangos i, i ddawn fyna. A wedyn, ie, yeah, i raddau, mae'n ma rhy hawdd falle i, i, i roi'r narratif yma, ond yn y 60au, mae, mae, mae gyda chi yr, yr elfen ble mae, mae bod yn seren ffilm yn cymryd drosodd o fod yn actor. A mae'n, uh, twod, mae, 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 mae gyda chi rai, rai perfformiadau arbennig o dda, chi wedi enwi rai fyna, rai ffilmiau mawreddog, Cleopatra, wrth gwrs. Um, ond eto, twod, i, y, y cwestiwn yma, a oedd e'n defnyddio ei dalent yn go iawn? A wedyn ni'n cyrraedd y 70au, a fel chi'n gweud, ambell i ffilm ofnadw. Mae rhaid cyfadde, fi yn teimlo'n euog bod fi yn mwynhau y y Wild Geese, achos fel ffilm yn problem, hynny, mae'r mae, mae, mae elfen uh, nawddoglyd tu hwnt tuag at pobl Africa, a mae hwnna'n broblem wrth gweld e heddi. Ond eto, y, y, y dyn cadarn, y, y cadfridog yma, yr arweinydd yma, a weithiau chi'n gweld, hyd yn oed mewn ffilmiau eitha gwael, chi'n gweld y perfformiadau, mae perfformiad cadarn yn disgleirio trwy, a, a chi'n meddwl, gosh, os oedd y boi yma wedi cael sgript go iawn, twod, uh, chi'n gallu dychmygu, wel, Equus, uh, hi, hi, hi wedi enw, yn, a perfformiad fyna yn, yn rhagorol. Dychmyga petai e wedi cael safon sgript ble fydd yn gallu dangos i, i, i ddoniau go iawn tua diwedd ei yrfa yn hytrach na ymddangos mewn ffilmiau fel Exorcist 2 ac yn y blaen. Ie, yeah, diolch uh, Gethin. Mae'r ma arddangosfa a, a wal o, o bosteri yn cynnwys uh, yr gwych a'r, a'r gwachydd fel petai, ac mae'n ma, ma rheina'n drawiadol iawn. Ond hefyd yn olrhain yr hanes yn arwain at hynny'r actor Shakespeareaidd. Um, mae wisgu ar gyfer uh, Henry V er enghraifft, ac uh, mae Henry V yn ffigwr diddorol i, i Burton i chwarae oherwydd Henry of Monmouth, ac pan mae Henry mynd i gerdded ymysg y milwyr cyn Agincourt, mae'n diffinio ei hunan fel Cymro, er, er bod e'n uh, cyhoeddi'r um, areithiau mawr yma sy'n ganolog i hunaniaeth Saesneg erbyn hynny, yn fe'r Band of Brothers um, ac, ac, ac yn y blaen. Felly, tu ôl i'r wyneb Saesneg, mae yna hunaniaeth Gymraeg, fel yn ym mywyd Burton ei hunan, falle, tu ôl yr actor Hollywood, mae'r ymwybyddiaeth y Gymreig yma, sy'n dod â ni'n ôl, Clive, at, at lle ddechreuon ni gyda chi, fel o'n i'n rhagweld, mae'r amser yn rhuthro ymlaen. Ond fe, fe sonioch chi wrth, wrth sôn yn gynt ynglyn â um, yr anrhegion bydde fe'n dod nôl gyda fe. Um, fe, ma, ma, fel byddech chi'n tafoli falle berthynas rhwng uh, Richard Burton yr actor a, a Richard Jenkins oedd, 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 oedd yn dod nôl i, i Aberafan ac, ac y byddech chi'n uh, mynd, mynd, mynd i weld e a'r, a'r teulu'n ei groesawu fe. Um, fel, fel ych chi'n gweud, dim gormod o ffas. Mae yna ffilm hyfryd i ddweud y gwir yn yr arddangosfa lle mae fe'n cyrraedd yn ôl. Mi'n credu bod y ffilm yn Pontrhyd-y-fen a mae rhywun yn rhoi copi o um, hunangofiant Gareth Edwards iddo fe, mewn fath o plastic bag spa, chymod, mae, mae dan anrheg ydi, a mae fe amlwg yn falch i dderbyn y llyfr, a mae jyst rhywbeth agos atoch chi hynod Gymreig am, am, yr, am yr olygfa yna. Wel, fi'n credu oedd e'n oedd e'n oedd e'n dwlu ar ei deulu, fi'n credu, a, a o'n i'n gweld hynny yn enwedig yng nghartre Graham, uh, pan oedd e'n dod i fanna. A hefyd, wrth gwrs, um, pan oedd e'n mynd i Pontrhydyfen, oedd e'n galw yn Penhir Street gyda Hilda, wrth gwrs, uh, chwarae arall. Um, o'n, i, on i ddim mor gyfarwydd ar brodyr a'r chwiorydd eraill, a bod yn onest, um, a dod ar draw, oherwydd, yn, uh, fel o'n i'n dweud, yn gyfeillgarwch gyda plant Graham, uh, um, a hefyd, oedd Hilda yn gyfarwydd i fi, oherwydd oedd hi, oedd hi'n gymaint o ran o gymuned Pontrhydyfen, oedd yr ysgol fach yna, yn gymaint, ti'n bod, yn rhan o'r pentre, a dweud y gwir, oedd pawb yn, yn Oakwood, sef y rhan yna o'r pentre, a'n adnabod ni wrth ein henwe, er bod ni'n dod, ti'n bod, lan o Aberafan ac yn y blaen. Ond fel yna oedd y teulu, nhw'n deulu agos, uh, agos dros ben. Ti'n sôn nawr am um, Henry V. Un o'r uh, tro cyntaf i fi weld Richard Burton oedd mewn darlun du a gwyn. Ac oedd y darlun yn yr ysgol, yn ystafell athrawon Ysgol Gymraeg Pontrhydyfen, uwch ben y pentan. Right. A, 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 a dyna oedd, dyna oedd y teimlad yn gyffredinol amdano fe. Oedd ar y teip hefyd, yn gallu croesi'r bont, mynd i'r Miners Arms, eistedd lawr a cael peint y pobl, a siarad â phobl, a fel se fe ddim di gadael y lle. Um, um, ac yn yr un modd, uh, yn Nhai Bach hefyd, um, a, a, a phob tro fydden ni'n ei weld e'n Aberafan, uh, bydde fe'n nabod pobl ac yn cofio pobl ac yn mynd draw ati nhw ac yn siarad â nhw. Oedd e'n ddyn um, cymdeithasol dros ben. Ond Mae'r darlun, mae'r syniad yna o'r darlun uwch y pentan yn drawiadol yn, yn y tystio i'w bresenoldeb e yn y diwylliant fel petai. Yw'r yw, yw presenoldeb yna'n parhau heddi, ydych chi'n gweud? Yw, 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 yw Burton dal i fod yn bresenoldeb diwylliannol neu hanesyddol yn y cylch? Ydy, yn sicr. Um, ma, uh, erbyn hyn, mae'r uh, Swan, uh, Rhondda Swansea Bay Railway, fel oedd hi, wedi cau, wrth gwrs, ond dyna nawr yw sail llwybr Richard Burton, sydd yn mynd â pobl lan i Bontrhydyfen o Aberafan, dilyn trywydd yr actor i fanna, Um, a hefyd, wrth gwrs, i ni wedi sefydlu um, cymdeithas, nawr, cymdeithas hanes, Rich, uh, yn, uh, ym Mhort Talbot. Ac o dan yr enw yna nawr, fyddwn ni yn gobeithio yn creu um, llwybrau treftadaeth. Uh, un ohonyn nhw'n ymwneud â Burton ei hun, oherwydd mae rhaid ni gofio bod tai bach mewn gwirionedd ddim wedi newid. Mae'r mae mae uh, Picture Drome dal yna, uh, mae'r Regent dal yna, mae'r Llyfrgell dal yna, mae'r Co-op dal yna, mae Caradoc Street yn bodoli, Connaught, Connaught Street, lle fi oedd e'n uh, lletia gyda uh, Burton. Mae'r llefydd mae i gyd ar gael i bobl i gweld, a, a'n bwriad ni yw i gadw'r hanes na'n fyw um, ym Mhontrhydyfen ac yn Nhai Bach ac yn y dre. Um, a mae'n siŵr fyddwn ni'n gwneud yr un peth gyda actorion cyffelyb yn y dyfodol. Ond mae e'n bwysig, mae e'n bwysig, dwi'n meddwl, y bod ni'n cadw um, uh, cof amdano. Uh, mae e wedi bod yn gymeriad pwysig iawn i'r dre. Uh, wedi, wedi, wedi bod yn ddylanwadol iawn o ran y dre hefyd. Um, wedi cario enw uh, Pontrhydyfen a Fort Talbot i bedwar ban byd, uh, a dwi'n meddwl, meddwl bod hynny yn beth pwysig. A'r peth arall yw hefyd, mae e wedi bod yn, um, yn symbol mewn ffordd o Gymreictod hefyd uh, ar draws y byd. A pobl wedi dod i, i ymddiddori ac i adnabod Cymru oherwydd i lwyddiant e. Um, un beth arall dwi eisiau gweud yw, dwi'n dwi cofio un peth yn arbennig fel plentyn, fe gyrraeddodd e un tro mewn Cadillac. A um, o'n i erioed i gweld y fath gar yn yn byw, ac uh, oedd e wedi dod â llwyth anrhegion, fel oedd e bob tro. O'n i'n Y tro gyntaf i fi flasu Hershey bar oedd oherwydd bod, y, bod um, um, Rich wedi dod ar, ar siocled arbennig ma o Efrog Newydd i'r plant. A dwi erioed, wi, wi dwlu ar Hershey bars o hyd. Ond yn fanna ges i yn St Paul's Road, fites i'n Hershey bar gynta, uh, oedd Richard ag Ali wedi rhoi rei mas i'r plant yn fanna. A hefyd, redeg lan a lawr yr hewl mewn car batri. O'n i erioed 'di gweld un. Oedd e 'di prynu car batri lle oedd ddoi o'n ni'n gallu eistedd yno fe, a rhedeg lan a lawr uh, St Paul's Road nes bod y batri'n fflat. Uh, mae'n debyg mae rhyw gar bach o Harrods uh, oedd y car. Ond wedyn fydden ni'n mynd yn y car yma, trwy stad Samfields, wy'n cofio mynd yn y car um, to agored yma, trwy stad Samfields, yn galw gyda gwahanol berthnasau, lan y cwm ac yn y blaen, ac yn mynd ac anrhegion ac yn eu cyfarch nhw ac yn uh, ymweld â nhw. Uh, oedd e'n ddyn hael iawn yn yr ystyr yna. Uh, yeah. A dwi'n credu bod, bod hynna'n wir hefyd o ran yr holl elusennau ac yn y blaen nath e um, um, ymwneud â nhw. Ynddo fe? Diolch, Clive. Wel, mae'r ma ma cloc wedi'n curo ni'n rhyfeddol, fel o'n i wedi rhagweld. O'n i'n meddwl byddwn ni'n pasio'r baton nôl ymlaen sawl gwaith, ond uh, fath o ragflas felly i ni wedi cael. Clive yn dod â Burton y dyn yn fyw i ni, um, a'i, a'i ardal i fargwraeth sy'n sy ganolog, a Gwenno a, a Gethin yn, yn, yn trafod uh, agweddau ar, ar y ffilmiau. Mae yna fwy o hynny yn yr arddangosfa, gallai ond um, annog chi fynd yna. Uh, gan ddiolch i'r Amgueddfa y Genedlaethol am, am fod yn, uh, am gydweithio gyda Abertawe ar hynny. Um, Clive hefyd yn sôn am, am hanes Rich, Rich History Project, um, yng, yng Nghwm Afan, ac um, mae Irwin Hopkins wedi, yn, yn, wedi, wedi bod yn uh, rhan o'r gweithgareddau yma yn Abertawe ac hefyd yn arwain y prosiect yna. Felly, allai annog pobl i ymweld â'r cylch hefyd. Mae Richard Burton yn un o'r ffigurau allweddol hynny sy'n caniatáu ni mewn ffordd i siarad â'r byd, ond hefyd i archwilio'n diwylliant ni ein hunain. Ac uh, gobeithio bod, bod ni wedi llwyddo wneud rhywfaint o hynny uh, yn y sesiwn yma ar gyfer uh, Eisteddfod Amgen. Felly, diolch y Gwenno, Gethin a Clive yn arbennig am ymuno gyda ni, a um, diolch am wrando.